na iték lam apui. Tapi hana tutong Nabi Allah Ibrahim. Pakon? Karena watée nyan Nabi Ibrahim geumeupeuduek lam apui, geumeuntik lam apui raya. Geupeugah lé Allah bak apui, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, bék tutong kah, bék tueng kah, dan beuleubi kah, karena Ibrahim ka lam kah. Apui deungoe, jadi ureuëng nyoe soe nyang na rencana mangat bék tutong, akai doa Nabi Ibrahim. Makam meunurot amalan lôn, nyoe na Ibrahim, Ibrahim nyoe bék apai, pajoh saja. Pakon takot hana paih bak apai. Lagée contoh ureuëng inong meungandong. Keuneuk peugah lé gob nyan, tanyoe meungandong teungku baca surat Yusuf, keupeue teungku, mangat lagak aneuëk. Nyan tanyoe meungandong baca doa Nabi Daud, keupeue teungku mangat lagak su aneuëk. Udah tanyoe baca doa Nabi Daud, udah baca surat Yusuf, 'oh lahé aneuëk, peuet tagoe. Peuet tagoe lé. Nyan peue meupeugah? Salah doa keu, salah surat Yusuf keu, salah ureuëng baca. Sebab tanyoe nyang baca awak nyoe, kadang-kadang 'oh tabaca di saat keumampuan geutanyoe, keupeurluan nyoe tanyoe tabaca. Padahai Quran hana meucéh watée peureulée, jinoe-jinoe geubaca. Pakon? Karena Quran adalah sebagai imam tanyoe. Imum tanyoe nyoe keu Quran. Ha, "Wa ma imamuka?" Soe imum gata? Nyang singoh akan geutanyong keu lam kubu. Nyang keujeuet kan untuk manyét mantong nyoe, untuk tanyoe peureulée tapai nyoe. Pakon? Mangat jeuet 'oh watée geutanyong singoh, watée trok tanyoe lam kubu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. 'Oh watée trok Nabi bak langét nyang keutujôh, inan muphom ngon Nabi Allah Ibrahim. 'Oh watée muphom ngon Nabi Allah Ibrahim, maka inan kheueh malaikat Jibril dan Mikail geutinggai gob. Maka meunan lôn peugah, karena malaikat Jibril Mikail batas nyang intat Nabi kon trok bak Allah, langét keutujôh. Langét keutujôh waktu berhadapan dengan Allah, maka nalah malaikat yang disebut dalam kitab adalah malaikat muqarrabun. Malaikat muqarrabun nyang keuh malaikat nyang cok Nabi, peuet Nabi berhadapan ke Sidratul Muntaha sampai ke mustawa dan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. 'Oh watée geukalon wajah Allah, inan kheueh geuseubut lé Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Geuseuôt lé Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Padahai nan ka jeuet mantong. Geukheun lé Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Geuseuôt Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Ka jeuet nan meunan. Karena Nabi tinggai keu umat. Karena Nabi gobnyan na umat. Geujaweueb lom lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Hamba-hamba lôn, umat-umat lôn beujeuet keu umat-umat nyang saleh keupada Droeneuh, ya Allah. Nyoe duek Nabi teuingat keu umat. Bak mandum-mandum nyan Nabi teutap teuingat keu umat. Geupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, uroe nyoe nawaitu lôn, dak bahasa nyoe, keinginan lôn uroe nyoe ka lôn peutrok gata hadir di hadapan lôn, lakée malam nyoe peue nyang keuneuk lakée." Nabi Muhammad hana lakée, dak seandai jih Nabi Muhammad geulakée bék meuninggai. Geupeugah lé Nabi, "Ya Allah, ya Rabbi, umat lôn, ya Allah, bék meuninggai meusaboh." Nyan ho lôn. Ho lôn. 70 keuturonan tanyoe likot meusaboh ka meuninggai. Kon ka lagée tika meulurus. Tinggai taleupeh-leupeh, tinggai taleupeh kotak Indomie. Bak keudè lagée tinggai taleupeh. Inan ureueng hana maté-maté. Tapi karena Nabi hana geulakée meunan, maka maté. Selanjutnya Nabi Muhammad peugah geulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, beukaya mandum makhluk," peugah geulakée. Ka lheueh geubayang lé Nabi, meunyoe kaya tanyoe mata-mata kapai teubang keu boh-boh kawan. Mapai peugah rumoh boh ka peugah kawan. Akhé buet tanyoe kaya. Hana geulakée nyan, tapi hanya satu permintaan Rasul kepada Allah. Nyoe geudeungoe beugöt nyang geulakée lé Nabi. Karena Nabi carông that. Peue nyang geulakée lé Nabi, apa permintaan Rasul kepada Allah? "Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe malam nyoe geujok keuseumpatan untuk lôn meulakée bak Droe, ya Allah. Kalau malam ini saya dapat melihat wajah-Mu, ya Allah, nantinya di yaumil kiamah, umat-umatku dapat melihat wajah-Mu, ya Allah." Nyan geulakée, "Peugah meunyoe lôn malam nyoe duek kalon Droeneuh, ya Allah, ya Allah, umat lôn teungoh beudeuh kalon Droeneuh, ya Allah." Oh, meunyoe nyan Muhammad geulakée, geujok lah lé Allah. Peue nyang geujok? Nyoe kheueh nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe. Geujok seumayang 50 watée, geujok bak Nabi Muhammad. Singkat cerita, geupeutrön lé Nabi Muhammad hingga trok bak langét nyang keutujoh. 50 watée, mak. Meunyoe dak seandai jih teumpat syariat 50 watée nyan trok bak tanyoe uroe nyoe. Lôn rasa teungku-teungku ka meuninggai mandum nyoe. Nyang na seulamat nyan keuh nyang hana jak seumayang. Nyan seulamat mandum. Tapi nyang seumayang na lé. Bapak keuh nyang lôn peugah meunan. 50 watée siuroe simalam jok seumayang nyoe. Allahu Akbar. Seumayang. Ka lheueh seumayang neubaca Fatihah, neuayam situ, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ibu dah muadzin, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Atau, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kemudian kita bu. Bèk tapeugah, namanya buka laut, kata dia. Kompor gas tapeuduek ikeue nasa, tapeuduek kompor gas. Paléng-paléng nyang keu asamu dan mé iyo, nyoe hana mé. Alhamdulillah. Teukeudi keu alhamdulillah dua puluh, lipéh ka lagèe tiga, hana jeuet peunyoe. Tapi syariat nyan nyang 50 watèe Nabi geucok geupuwoe. Óh lheueh nyan bak langèt geutujoh, geutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Muhammad, peue na geujok lé Allah?" Seumayang 50 watèe. Geutanyong lé malaikat, "Muhammad, peue na geujok lé Allah lé seumayang 50 watèe?" Oh, ka lagèe. Ka lagèe. Hana meucukôp sapeue ubé. Ka lagèe 50 watèe. Ka keujeuet. Peugah malaikat Jibril ngon Mikail, peugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, ka jeuet nyoe meunan ka trön laju." Hana trön. Hana trön lé. Makiban jih Muhammad hana trön, ilôn tuan keuneuk jak survei lé gra. Ha, lam syeuruga ngon lam nuraka. Beudôh Nabi Muhammad geutamong keu lam syeuruga geukalon nikmat. Nyoe dum carông Nabi Muhammad. Pakon Nabi geujak tamong lam syeuruga, tujuan Nabi hana laén adalah keuneuk sampaikan bak geutanyoe begitu nikmatnya syeuruga Allah, begitu persiapan yang luar biasa yang tersedia oleh Allah untuk umat Muhammad. Dan hana tateupeue lé geutanyoe nyoe. Geutanyoe meunyoe lam syeuruga, meunurot lôn baca lam kitab, ngon bidadari mantong. Dan hana bu tadi. Wah, itu bak langèt nyang keunam. Óh lheueh trok bak langèt nyang keunam, Nabi Musa ka geuduek posko lé kan. Geuduek Nabi Musa, geuhôi Nabi Muhammad, "Muhammad, peue na lé?" "Ya Nabi Allah Musa, peue na?" "Muhammad, peue na geujok lé Allah?" Geujaweueb Nabi Muhammad, "Na geujok oleh-oleh lé Allah. Seumayang 50 watèe, balek Muhammad." Untông na Nabi Musa, dak meuhana Nabi Musa. Mampéh, mampéh donya. Nabi Musa peugah, "Muhammad, balek." Beudôh Nabi geubalek lom, geupeukureueng limong, geutrön tinggai kot lom limong, meurumpok keu Nabi Musa, "Muhammad, balek, balek lom." Hingga sikureueng gaék, sikureueng gatrön, 45 ka geupeukureueng lé Allah, meutinggai limong. Óh ban tinggai limong, geupeugah lé Nabi Musa, "Muhammad, balek." Dak meujadeh geubalek. Teungku Imum mana boleh? Mana boleh Teungku Imum? Musala, kata belum dalam. Musala mati di pulau dua kali. Aku cik kerja dia, tuh, tuh, baju dia. Mita pukul galak, baju, baju, dia. Seumayang di kata. Padahai, sikureueng ka geuék. Sikureueng ka geuék, sikureueng ka geutrön, limong, limong, 45, tinggai limong. Na di awak tanyoe, ipeugah tujoh ka geuék, tapi cuma itu hak dalam tu salah. Cuma itu hak, hak lheueh meusalah, hak tiang salah, hana deuh meutinggai keu nyang nyoe. Orang tadi apa, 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 Nabi tujoh ka geuék. Nyoe malam nyoe lôn tuan pesan, kadang na hana trok lôn pesan bak awaknyan. Haba lôn malam nyoe bahwa Nabi Muhammad kon sidroe geuh, sikureueng geuh. Tinggai limong, tinggai limong nyang sikureueng. Baik, salah Nabi ka sidroe geuh, sikureueng. Ah, peugah haba lôn peugah. Nyang peugah dari kumuhi, dia kata, "Nyoe sikureueng geuh, bak kon sidroe." Kadang Nabi peugah ni. Ah, ong nyang lagèe jak peulumba, jak sikureueng geuh, tapi tinggai limong. Geupeugah lé Nabi Musa, "Muhammad, ilôn." Ingat Nabi bunoe, ingat Nabi. Nyang peugah Nabi, jaga Nabi tanyoe. Nabi bèk teubiet-teubiet lé Nabi Muhammad. Jaga Nabi Muhammad. Ingat Nabi Muhammad. Peue ingat? Bunoe lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, malam nyoe lôn deuh kukalon wajah Droe, ya Allah. Maka meunyoe singoh uroe akhirat umat lôn beudeuh kalon wajah Droe, ya Allah." Nyoe cok Muhammad. Arti seumbahyang nyoe tiket geujok lé Allah untuk kalon wajah Allah singoh. Meunyoe habéh geupulang bak Allah, geujok umat untuk kalon Allah. Oh, beutôi. Pike di mana? Mana dia? Singoh kosong umat nyoe, kalau geulakèe bak Allah, geudeuh kalon. Nyang nyoe ka hana deuh kalon. Pakon hana geupunyok? Upari ayat-ayat. Soe nyang na reuncana kalon Allah uroe akhirat, musala nyoe peurlu geupunyok. Soe nyang na reuncana hana kalon Allah, seudeukah mantong keunoe, tinggai musala duek-duek rumoh. Maka, seumbahyang lima watèe adalah tiket untuk kalon wajah Allah singoh uroe akhirat. Meutingkat takalon wajah Allah han tamong lam syeuruga, hana mungken. Nyan barang-barang hai kab siku, pakon meunyoe Allah ka deuh takalon, jeulaih-jeulaih adalah inilah hamba Allah yang meuteumé rahmat Allah di dalam syurga Allah dapat melihat wajah Allah Subhanahu wa Taala. Beutôi Nabi Muhammad? Nyan hana beutôi lé nyan. Keu Nabi Musa Muhammad, Musa ni sayang umat kau. Hana beutôi lé, beutôi. Beutôi ju, mumpok bak langèt nyang keulima, Nabi Harun. Beutôi Nabi Harun, peue na Muhammad? Meutu nyang lima. Ha, beutôi lé. Arti jih Nabi Yakub deungon jana keuneuk peugah, hana beutôi lé. Beutôi ju. Trok bak langèt teupeu mumpok Nabi tadi. Geutanyong lom, Muhammad peue na? 50 tinggai lima. Bahasa Nabi 50 tinggai lima, 50 tinggai lima. Ha. 50 tinggai lima, 50 tinggai lima. Ka, beutôi ju lom, mumpok Nabi Yusuf, tanyong lom, peue na Muhammad, 50 tinggai lima. Ka keujeuet. Di Nabi Yusuf nyang hana teupeu lé peue 50 tinggai lima, nyang hana teupeu lé. Apa teupeu? Hana teupeu. Nyang dalam mumpok Nabi Isa lagi, nanti mumpok Nabi Adam lagi, nanti bukan 50 tinggai lima. Rupa jih, 50 nyang geujok lé Allah, watèe geupeukureueng 45 tinggai limong, meunyoe pahala mantong jitho. Pahala teuka 50. Lagèe jih keunan peugah, seumbahyang limong, pahala 50. Allah geusuroe u ateueh hamba. Seumbahyang limong, pahala mantong 50. Bèk guna 50 pahala. Seumbahyang suboh dua boh rakaat 50 cit. Seumbahyang luhô peuet 50 cit. Maghrib lhèe 50 cit. Mak pakon cit ureueng hai tem jak awak nyan meuseujid? Ah, nyan peutanyaan nyang leubeh. Pakon ureueng hai tem jak meuseujid? Hana geupeudeuh lé Allah Taala. Ayah, ibu, nyoe musala, Musala Al-Hidayah, nan mantong cit Hidayah nyoe. Aku nyang tok-tok keunoe nyoe ka na Hidayah nyoe. Nyang dalam tu keunoe, nyang dalam keunoe Hidayah.